Já, góðan daginn, strákar. Góðan daginn. Góðan daginn. Við ætlum að fjalla rómantísku stefnuna. Þetta hlaðvarpsverkefni. Ég heiti Gunnar Andri. Ég heiti Sigursteinn. Ég heiti Alexander. Og í dag ætlum við að fjalla það hvað gerist þegar heilu þjóðirnar snúa baki í vísindi og rökhugsun og leita í staðinn til náttúru og tilfinninga. Hvernig geta bókmenntastefnur haft áhrif á hið hversdagslega líf? Í dag ætlum við að kynna okkur eitt af merkilegustu bókmenntastefnu sögunar, rómantísku stefnuna. Við ætlum að skoða hvernig hún var til, hvernig hún kom til Íslands og hverjir voru helstu þáttakendur í stefnunu hérlendis, helstu verk og höfundar þeirra. Í lokin kíkjum við aðeins á raunsæi sem tók svo við. Hver var staða Íslands á tími rómantíkunar, Gunnar? Þegar upplýsingin fór að taka enda, hafði Íslanda bágt og þjóðarstoltið var lítið. Danmörk hafði yfirráð yfir Íslandi og lönd á meginlandinu voru áratugum þróaðri. Fátækt ríkti og harkan var mikil. Þegar rómantíkin tók við var lögð áhersla á sjálfstæði, þjóðarstolt, náttúrufegurð og þjóðernishyggju. Endurheimtun á því sem glatað var. Þetta styrkti liðin og gaf sterkari þjóð í heild. En hvaðan kemur stefnan og hvernig komst hún hingað, Sigursteinn? Rómantíska stefnan á rætur sínar að rekja til Þýskalands og Bretlands í lok 18. aldar. Helstu brautsryðjendur eru Grimms-bræðurnir. Stefnan var að miklu leyti viðbragð við upplýsingastefnunni. Stefnan barst ekki fyrr en 30 árum seinna til Íslands með íslenskum stúdentum sem kynntu stefnunni í Kaupmannahöfn. En hverjir eru þessi stúdentar? Þessi stúdentar eru aðalega Fjölnismenn. Þeir eru að stóran hluti í því að bera stefnuna til landsins. Fjölnir er ársrit sem kom út á árunum 1835 til 47. Fjölnismenn eru þeir Tómas Sæmundsson, Jónas Hallgrímsson, Konráð Gíslason og Brynjólfur Pétursson. Þeir voru stúdentir í Kaupmannahöfn. Þeir voru mest undir áhrifum þýskra rómantíkur. Ástritin Fjölnir voru mjög áhrifamikil og vöktu þeir athygli á hreintungustefnu, stafsetningu í íslensku og þjóðfrelsi frá Danmörku. Þessi svokölluðu Fjölnismenn voru strangheðilegir Íslendingar og reyndu þeir að einbeita sér að þjóðernishyggju málum eins og að reyna að koma í veg fyrir öll dönsku áhrifin sem voru byrjað að sjást í íslenska tungumálinu. En ekki voru ástritin Fjölnismanna það eina mikilvæga sem þeir komu á framfæri fyrir hönd Íslands og brösuðu þeir margt annað sem seinna hafi verulega jákvæð áhrif á sjálfstæðisbaráttu Íslands og vakti mikla þjóðernishyggju. Hann Konráð Gíslason, einn af stofnendur Fjölnis, hafði til dæmis mikinn áhuga á íslensku málfræði og stafsetningu og reyndi að innleiða mikið af hugmyndu sínum í stafsetningamálum. En þó að hugmyndir hans festust ekki mikið í samfélaginu, þá var það ekki spurning að þau höfðu verulega áhrif á tungumáli sem við tölum í dag. Árið 1839 fékk hann síðan styrk frá Árnasafni. Á þeim tíma þýddi hann orðabækur og skrifaði Íslendingasögur sem ruddi veginn fyrir þessi málefni. Og eitt af verkum hans, Njálssaga, var meira að segja afar vinsæl. Já, voru Fjölnismenn svona miklir Íslendingar? Jú, það er mikið rétt. Fjölnismenn voru aðal brautriðjendur í þessu málefni. Til dæmis hann Brynjólfur Pétursson, annar stofnandi Fjölnis, var ekki jafn einbeittur í íslensku málefnum og Konráð, en hann var án efa mjög áhrifamikill líka og sannur Íslendingur. Hann var einn meðal þeirra vinsælu Víðvallabræðra og var einnig forseti Íslenska bókmenntafélags frá 1848 til 51. Á undan honum Jón Sigurðssyni var hann ritstjóri Skírnis skeið. Hann starfaði líka í Danmörku fyrir danska fjármálaráðuneyti, var líka skrifstofustjóri fyrir íslensku stjórnarskrifstofurnar í Kaupmannahöfn og fulltrúi Íslands á stjórnlagaþingi Dana. Hins vegar lést Brynjólfur aðeins fertugur, ókvæntur og barnalaus. En hann Tómas Sæmundsson, enn annar stofnandi Fjölnis, var einnig mjög áhrifamikill og vel ættaður og var einnig forföður margra mikilvæga menningar aðila, til dæmis Vigdísi Finnbogadóttur, fyrrverandi forseti Íslands. Hann lauk alls konar prófum hér á Íslandi, meðal annars próf í hebresku. Eftir alla menntunina sína ferðaðist hann síðan Suður-Evrópu í 2 ár og þegar því var lokið stofnaði hann Fjölni með hinu Fjölnismönnunum sem fyrr var rætt hér Hins vegar var hann mjög gagnrýninn og bitnaði það mikið á honum Konráði og Jónasi þegar þeir unnu saman. Hann ritaði mikið af sögum úr ferðalögum sínum en aldrei var ferðasagan hans prentuð í heild. En hins vegar koma kaflar af henni í Skírni.
Hann einnig talinn hafa verið öflugasti styrktamaður Fjölnis. Hann var líka frekar vinsæll fyrir eina setningu sem hefur verið minnst af öðrum mönnum í gegnum tíðina og var sú setning "Málin eru höfuð einkenni þjóðana", sem passa frekar vel við hann og Fjölnismenn, þar sem það er það sem þeir unnu fyrir og vildi koma á framfæri, að varðveita íslensku tunguna og vekja athygli á þjóðernishyggju og sjálfstæðisbaráttu. Tómas var líka frekar trúaður og var prestur á Breiðabólstað og lauk prófi í guðfræði snemma í ferlinu sínum. Jú, það var nú helviti gott að vera með þessa ferðabók til að rýna í, en var ekki Jónas Hallgrímsson í þessu félagi? Jú, Jónas Hallgrímsson var vissulega í þessu félagi líka og er hann þekktasti Fjölnismaðurinn. Hann ólst upp að Hrauni í Öxnadal þar til að faðir hans drukknaði þegar hann var aðeins 9 ára. Eftir það var hann sendur í fóstur í Eyjafirði og er talinn hafa dvalið þar til 1820 eða þar til 13 ára aldur. Hann fermdist síðan seinna heima í Öxnadal og dundaði sér við alls konar vinnu með alls konar fólki. Hann fór í 6 vetra nám á Bessastöðum og var í heimaskóla hjá séra Einari Thorlacius. Eftir að öðla sér slatta visku hérna á Íslandi í nokkur ár sigldi hann til Kaupmannahafnar 1832 og á námsárunum sínum þar stofnaði hann síðan Fjölni með samstarf aðilum sínum sem við rættum hér áður. Eftir námsárunum sín í Kaupmannahöfn ferðaðist hann reglulega Ísland í því skyni að stunda alls konar rannsóknir í náttúruvísindum og vann að merkilegri vinnu í Íslands lýsingu. Hann fjallaði ekki einungis náttúruna á þessum tíma samt, heldur var hann einnig mikill þátttakandi í verkum hjá hið Íslenska bókmenntafélagi og alls konar öðrum ritum, ljóðum og kvæðum og mjög hrifinn af því að sýna virðinguna sem hann hafði fyrir tungumálinu og landinu sínu. Eftir nokkur ár af ýmis rannsóknarferðum allt Ísland og allskyns veikindi sem fylgdi því, fór hann eitthvað á milli Sjávarlands og Kaupmannahafna og sneri hann aftur til Kaupmannahafnar frá Sóreyju í Sjólandi 1844 og dvaldi hann restina af ævinni sinni þar. Hann Jónas var án efa áhrifamesti maður Íslands sögunar, enda er hann enn þann daginn í dag fagnaði degi íslenska tungu á fæðingardegi Jónasar. Þegar talað er að vekja athygli á þjóðernishyggju og íslenska stoltinu á þessum tíma, verkin hans og allt sem hann gerði fyrir íslenska tungumálið og menningu verður seint gleymt og var hann hiklaust efnilegasta skáld, ritari og þýðandi sem landið hafi fengið. Er ykkur ólíkindi á milli stefna? Mikið réttleiksi. Þó að rómantíska stefnan sé blómstrandi í listum og bókmenntum, þá er hún aftur á móti alls ekki jafn fögur hjá þeim í lægstu stétt. Í rómantíkinni var mikið af öfgakenndum konungseldum, mikil fátæk og harka. Ekki var upplýst menn samfélagslega misrétti jafn mikið og raunsæinu sem kemur síðan seinna. Hvað með hetjuímynd? Hetjudýrkunin er mjög sterkt einkenni rómantíkunar. Gott dæmi kemur fram í Gunnarshólma þegar talað er Gunnar á Hlíðarenda þegar hann sýnir þjóðernishyggju sína og heimþrá þegar hann vildi frekar biðja hel heldur en að vera horfinn af fósturjarastöndum. Hvað segirðu með þjóðernishyggju? Þjóðernishyggja er annað mjög sterkt einkenni rómantíkunar. Mikið var lagt á sjálfstæðisbaráttu Íslendinga á þessum tíma. Markmið höfunda var að efla jákvæða sjálfsmynd á þjóðuna alla og gera það með góðan anda sem að mínum mati hefur enn ekki glatast. Og hvað er þitt álit á fortíðarsýn? Fortíðarsýn er svolítið sérstakt afbrigði. Hún hentaði sérstaklega vel á Íslandi þar sem að mikið af bókmenntum voru varðveittar sem að var ekki endilega í öðrum löndum. Mikið af ljóðum á tímum rómantíkunar vísu í fortíðina. Nefnum á dæmi ljóðið Ísland eftir Jónas Hallgrímsson. Þar stóð hann Þorgeir á þingi, við trúnni var tekið af líði, þar komu Gissur og Geir, Gunnar og Héðinn og Njáll. Þá riðu hetur héruð og skrautbúin skip fyrir landi. Hann er verið að tala um það hversu fallegt Ísland hafi verið áður fyrr og nefndi gamlar persónur og Íslendingasögu. Jæja Steini, er ykkur fleiri munir á milli stefnanna? Jújú, að sjálfsögðu. Rómantíkin er að mestu leyti andstæða upplýsingarstefnunnar, það sem rökhyggja og skynsemi tók öll völd. Í upplýsingunni er fjallað landnýtingu aftur á móti er náttúrufegurinn meðal helstu yrkissefna rómantíkunar. Í íslensku fjögur er gott dæmi hvernig mætti setja sig í spor skálda sem lýsa heiminum.
Skáld sem yrkir á upplýsingaöld horfir í kringum sig og spyr sig, hvernig er heimurinn? Ef að rómatísk skáld lítur í kringum sig og spyr það sig, hvernig upplifi ég heiminn? Rómatísk skáld leyfa sér að dreyma og eru því textar mun líflegri. Jæja Gunnar, hver eru þekktustu rithöfundar hérlendis fyrir utan Jónas Hallgrímsson? Það er góð spurning. Það eru bara ansi mörg skáld og þetta eru nú bara nokkur aðeins sko. En ég myndi segja að eftirminnustu skáldin rómantíkunar hérlendis eru Ánefa Bjarni Thorarensen. Hann var nefnilega eitt af höfuðskáldum okkar hér á landi og samdi mikið náttúru Íslands og tengingu fólks við náttúruna. Einnig samdi hann líka ástarljóð, en þennan ljóð hans heita Veturinn og Íslands minni. Grímur Thomsen, sem er annað skáld, er fæddur og uppalinn á Bessastöðum, en hann starfaði sem bóndi, þingmaður, ritari og skáld. Nokkur verk hans heita Om de Ny Franske, Tiberius og Philip II og Tauset og Offentlighet. Þetta er einhver danska. Veitu Lexi, þú ert nú fróður í þessu. Þessi stefna, er þetta bara bókmenntir eða hvað? Sko, rómantíkin er ekki bara bókmenntastefna, heldur voru mörg önnur listform sem féllu undir áhrifum stefnunar. Mörg fræg listaverk komu út eins og Íshafið eftir Caspar David Friedrichs, þar sem náttúran skartar fegurð og afli sínu. Leiklistir tóku einnig við sér þegar latínuskólinn var fluttur til Reykjavíkur 1846. Jón Guðmundsson var einn helsti forvígsmaður leiklista og á hann heiður að miklum framförum leiklista síns tíma. Sigurður Guðmundsson, þekktur sem Sigurður málaðari, átti einnig stóran hlut í leiklist og rómantíkunar. Hann hvatti skáld að skrifa leikverk úr innlendri menningu og urðu mörg góð verk til eftir hann, eins og Smalastúlkan sem skrifuð var árið 1872. Og hvað Gunnar, kemur ekki einhver önnur stefna sem tekur við þessu? Jú, mikið rétt. Ég veit nú ekkert mikið hana því mér finnst það frekar ómerkileg, en raunsæistefnan er á eftir rómantíkinni. Hún myndast í Frakklandi árið 1848 og er ólík rómantíkinni, mjög. Það var ekki leyft trúarlegum, sögulegum eða goðsögulegum efnum. Áherslu raunsæistefnunar er sannleikurinn, alþjóðhyggja, vísindi og hlutlæg lýsing á samfélaginu. Helsti boðberi stefnunar var Georg Brandes. Raunsæið var ekki að fegra neitt sko, það var bara blákaldur raunveruleikinn. Þannig það var bara, sko, það var lagt mikla áherslu á sko misrétti samfélagsins og bara svona sýnt fram á það. Þetta er svona svipað eins og kannski sú stefna, hvaða stefna sem er í gangi núna er. Það sem að er alltaf að tala um hlýnun jarðar. Ég myndi segja raunsæði sem er svipað. Það er bara blákaldur veruleikinn sem að blasa við sko. En nú er þetta að fara að koma að enda. Ljóst er að rómantíska stefnan er mjög merkilegu tími, ekki bara bókmenntalega séð, heldur líka menningalega. Það hefur áhrif allan heim. Að okkar mati er hún frábær af þeim ástæðum að efni er tilfinningarvekjandi og ýktaði vissum mörkum. Hún er dramatísk, hún er litrík, hún grípur lesandann. Ólíkt raunsæðinni þar sem blákaldur raunveruleikinn blasir við. Við fjöllum betur það í næsta lífi. Takk fyrir að hlusta, elsku Snorri. Við vonum þú hafir haft það gott. Kær kveðja, þínir Austfirðingar. Koss og knúsa.